Það segir þér, það gekk ekki upp hjá þínum stúlkum í kvöld. Hvað heldur þú að hafa verið það sem að klikkaði? Það gekk ekki upp, þær spiluðu mjög vel Snæfell í kvöld. Ég held ég hef aldrei séð að spila svona vel. Við áttum ekki alveg nóg orkum. Það vantar fleiri leikmenn hjá mér að skora. Það að við erum að fá að skora. Það eiginlega bara tvær og það bara erfitt. Þeir lentu nú vel undir hérna í fyrri hluta leiksins. Unnu það upp og voru konar yfir. Hvað gerir svo? Þetta karakter þessar stelpur í Keflavík, það leggir sig fram. Það kannski vantar svolítið upp á reynsluna og þær eru að missa boltan og fara út úr sóknar að gera allt of fljótt. Eitthvað sem það fyrir að læra, við höfum ekki mikið tíma svo sem núna, við höfum að læra það fyrir mánudaginn. Þær eru búin að vera að fara allt of mikið út úr öllum aðgerð sem við höfum að gera. Þrír leikir í röð að titlinum fyrir ykkur. Sérðu það gerast? Já. Hvernig gerast það? Við þurfum að læra að þessu, fara og fylgja því sem við eigum að gera og gera það betur, þá vinna þér. Það bara klárt, bara alltaf að vinna á mánudaginn.